Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zibá namásolla, Kuran Córif foribólla, yáto janazar namás foribólla, zibá añára uzu banai, uzu ibár mazé sairgán foros asé, Allar hókum. Kurane Korimor mazé sairgán forosor zikir goijjé uggúa uzur mazé. Ek nombor, guñça cehéráre dúon. Dui nombor, dunú hátoré dúon. Tin nombor, matáre mosá gorón. Sair nomboror mazé théng diniyan dúi felon. E sairgán óiye dé Kuran Córifor hókum, Allar hókum, uzur foros. Ehón cehéra hoódde mukóre dúon eriya, muk hoddí hoddúr dúa foribó. Kitabot lekédde kualor sul zibá asé, kualor ebbere lasor, kualor lasor zibá sul asé, ñóti loti, zaimonor nise. E hanor luti loti, e hanor luti foijjonto, yián guñçare dase siyara buli hoó. Muk, yián dúonnan foros. Ere bútore ekkán keñc zodi fúaite aigiyé dé, no bize uzu no óibo. Dui nomboror mazé hát dúite hoiyé, hát hoddúr, ere átor zibá kinkini asé, foittó insánottí átor mazé uggúa asé, yíanor mazé añçí asé, yá gulgulla mikká, yíanor uottí engorí, ekkána gorí ore asé, duáñr yían taiyóre dúa foribó ibáre baraiyóre. Yían dui nombor foros. Tin nomboror mazé matáre zibá mosá goitté hoiyé, matáre asé sair bák gorí, ek bák mosá goillé mosá adai ói zaibói, zibá matáre asé añára uzu banaiyóre mosá gorí. Sair nomboror mazé dunú théngoré zibá sulgirá asé, théngor mazé dúa asé, gulgulla añçí maincótti théngottí neli asé dé asé, íbaré sulgirá buli hoó, sulgirá. E sulgirár uottí goríyoré nise mikká guñça théngoré dúon, yar uore aiyóre ar dúi félar zorurot nái. E sairgán óiye dé uzur foros, ei Allar hókum. Ere bútore uzur mazé ze jiníccín, ze híssagín dúi félla hoiyé, ere bútore ekkán keñc foijjonto fúaite aigiyé dé óile, no bize dé óile, toi uzu no óibo bóle zibár. Te acá gorí onora eddur óile aijja uzur foros, uzur mosala fúnit faijjó. Añára zanit dé óile alhamdulillah, no zanit dé óile inti fúniyóre cíki loiyum. Aró zedún bái ende no zane tarár hañsé foóñsai diyum. Beca beci ajor faiyum. Allah subhanahu wa taala bekkúnore háir gorouk, Allah kamiyab gorouk. Toi wassalamu alaikum wa rahmatullah.